Oh, ada prameswari medal di permen mentol lah. Iya, aduh. Ih, kanggoang yang terlambat, Om Swastiastu. Swastiastu, rahajeng rauh. Sing masalah iraga di Bali jam kejang terlambat, sing ada né malunan jam kejang terlambat, bisa terlambat, Nyai. Oh, pengerenak geruduk, naga sing bangun mah ya memang. Eh, Nyai, bawa ayah cara dukungan nyambung lah, memang, Nyai. Nyewa ayah. Nyai. Baru ngolah, Pak. Itu aja nak kona masih ngolah saja. Nah, lebih deh. Ada bin atiban lebih deh. Wih, wén tiban. Man. Wén petang dasa. Eh, bin petang dasa apa mikirnya ke dalam puri, Nyai. Ketika melinggiang di rombongan berangkat tuh. Udah lah, kekena. Mek, Mek, nak rame tuh, nak gotong royong, kone muda-mudi gotong royong masih. Muda-mudi, Nyai, termasuk cacakan muda-mudi, Nyai. Nah, di luar lagi malu sama yang iya dia ngomong. Kena, Mek, dia kan bakal ke Jaba, Mek, nah. Oh, nah. Nyai, di dia ngoyong, Nyai, mesti ke Jaba, bungut Nyai ini. Mun di jeroan. Oh, begitu lantas. Udah, Mak. Ngekeh kamu, udah kamu. Cucu bang lu nyampat kayak kau ya. Bisa nyampat, Nyai? Hah? Bisa nyampat. Nah, apa-apa. Cek mé anak penting kuné, penting kuné. Apa ada anak? Ngitungang iyeh, ngitungang iyeh mé. Nah, sing ada iyeh mé, mé aja kak ayah gitu. Oh, saja nama kita kemu, nak kita kemu, kita kaya. Mana bang? Eh, potongannya ini drama Sugi udah sing ada iyeh nih, oh. Weh, sing ada iyeh kayak gini nama Sugi. Itu kesangkalan. Tadi rasa mau konten apa? Emang, jani ada program Ida Déwa Agung gitu. Oh, langkar lima pintu. Jengah, jengah. Nah, mendindin panjang adanya itu. Dari pemimpin harus bertanggung jawab dengan adanya kelaparan, kekeringan. Coba di Sandraga Kalianget sing ada iyeh. Nah, tuh apa makanya? Ini benyek. Becek. Oh, coba. Begitu bangun atas mayang, ya, kan? Coba, nak, nak. Jangan ayam, nak, nah. Oh, iya. Nah, menak lu, geginan nak lu lagi. Nah, lu. Nah, aku nak aja memek itu yang kekayaan, ya. Lu, memang geginan nak lu, liu tawang, oh. Memang, memang ada, ya. Apa dia kene aja ini? Oh, benar, ngai canang, canang sari, canang ke canang burat wangi, ketipat. Ketipat bisa, ngai? Oh, benar, tipat nasi, tipat gong, tipat sirikan, tipat lipi. Ah, tipat lipi tumben ning wang tipat lipi. Anak keke tipat lipi. Sing nawang. Sing. Eh, tuh ayo nak muani sing nawang ada tipat nih. Heeh. Eh, kene carane, jemak gusunge kesit lilitang dituju ancip. Ini mah ondel-ondel adane. Awake, Nyai. Ngigel masih ya. Ngigel aja ini, ya. Oh. Ngigel lah. Astine ya, Nyai? Nyai aja nah astine. Sing yang metakon. Ah. Eh, tuh, kadang-kadang yang menggending. Oh. Ya, kadang-kadang yang menggending. Menggending. Tapi bisa. Naik gending yang. Menggending bisa ya? Oh, tema PKB kan Ulun Danu. Ulun Danu. Yang kayak gending Ulun Danu juga. Khusus untuk PKB tuh. Oh, pang sesuai tema yang, ya kan, ayah. Ayah menggending. Oh, pang maden mesuang gending yang, yang naik pendidikan. Eh, juk gendingan pendidikan, ini kan sing makejang anak nawang lungan ginada, sinom, ginanti, sinom kan kucuk. Alo balumrah. Bisa sinom, Nyai? Alo, tuh. Coba anake. Sinampura. Eh, bangken konyong ya, ya. Sinampura bungut ya ini. Terus Sinampura, dabdabang dewa, dabdabang, tuh madan sinom. Sinampura. Dan kita, artinya gawe pedidi pangenah, pang menjiwai. Artinya gendingannya ini apa? Ulun Danu. Ulun Danu. Ding malih. Nah. Judulnya Ulun Danu, Li. Nah. Yang ngaé itu nah. Nah, nah. Bisa aja ngaé. Oh. Bisa aja ngaé. Oh, begadang berarti nyai. Begadang. Bener perok matanya ini. Ah, yang ngaé di mana? Ulun danu. Ulun danu. Pedidi ngaé. Bisa aja ngaé. Di mana ulun danu li? Yang ngaé itu. Pamané ngayah. Ah. Mendingan ada anak sing kreatif ngaé kan dia. Pang menjiwai. Oh, pang menjiwai. Ulun danu. Ulun danu. Pedidi ngaé. Tinggal ulun danu aja. Bisa aja ngaé. Ulun danu. Ulun. Iya ngaé. Nah. Itu deh gelindengan nyai. Bisa aja ngaé, ulun danu. Yang jelas ada. Sret, kita lagi begini. Ulun danu. Bisa aja ngaé gitu. Aku jambak mau nyai ini. Ulun danu. Saudara pendengar yang berada dalam kota, bas kota maupun luar kota. Adi kerauhan ini mau kecaruan tuh. Kok ini nggak ada carunya mari? Ini kerauhan. Eh, komentar anak-anak. Kok komentar? Kalau ada nyanyi kan harus ada komentar. Apa kang tawangan nyén magening apa judul lagu? Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Ulun Danu. Tepuk tangan. Di cedek, Nyai. Beliau naik tepuk tangan yang buang. Karena tepuk tangan tuh memberikan aplaus pang lebih semangat gendingannya ini di buang megending. Oh, motivasi. Oh, motivasi, Nyai. Ulun danu. Bisa aja ngaé gitu. Aku nggak ngerti meneh. Ulun danu. Ah. Oh, oh, eh, eh, ulun danu. Yo, yo, yo. Oh, ulun danu. Oh, oh, Cik, eh, ulun danu. Cik, cik. Oh, oh, ulun danu. Oh, oh, eh, ulun danu. No, no, no. Danu ulun. Eh, danu ulun. Danu ulun. Eh, eh, danu ulun. Lun, lun, lun. Ulun danu. Danu ulun. Karpet barah, barah karpet, sandal jepit, jepit sandal, tas jantung, jantung ngetas. Dia batas cari nyai ini, kita nggak gendingan sambil masuk di ruang ICU ya dah. Udah nggak ngerti gendingan lain ya. Pangalo ngapalang. Oh, gitu. Ini artis sosialisasi tema BKB ya, kalau Oh. Kali-kali pangalo ngapalang. Pengerti. Mandian nih. Sing ngapal. Nih, silakan ini, nih, silakan ini. Mandian nih ngapalang, Bu, gending ulun danu. Eh, Mas Saud. Wah! Ada, Bang, ada, Bang. Kejar, kejar, kejar. Yo! Wih, ini cocok aja ngaé tukar pokoknya cara sopel. Ini potongannya cocok dong. Eh, straight. Waduh, wayah nih, wayah, wayah. Es, ada melintir cara gangsing mulu nih. Rocker nih, rocker. Om Swastiastu, Pak. Rahajeng rauh, Pak. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Om. Oke, nah, sore. Nah, Mas, sore, Pak, ya. Oke, ada misi nyerser gitu, oke, maksudnya, Pak. Eh, ada yang melintir jadi kan ada langgar gotong royong. Iya. Di jalan. Iya, iya, Mas. Oh, harus ngiringan itu. Oh, iya, iya. Program apa ini? Iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Yang penting untuk kebaikan. Pembangunan ya harus ikut. Nah. Nah, ini maksud saya, masalah pembangunan itu aku ikut tadi. Hah? Kalau bibirnya ngomong apa di si Oyo mah. Eh, kalau kayaknya membangun ya bungut ya. Eh, saja, Mas. Membangun sih cukup hanya di mulut. Iya, tapi lah, alasannya, iya, iya. Iya, memang. Artinya pang sesuai dong ya, ya. Iya, makanya landasan anu yang bungut-bungut ya, kan sih. Ah, iya, asing memang, Pak, ya. Ngerti, ngerti saya, Pak. Maksud saya gini, dalam hal ini tolong malu artinya bibirnya, oh, berarti sih moyong itu, Mas. Hah? Iya, ngomong, ada ngomong nih. Iraga dadi manusia antara pikiran, perkataan, dan gerakan itu harus sama. Iya, benar saja ya. Oh, sing dadi pikiran berbicara lain, gerakan lain. Iya, memang, Pak. Saya akui kalau harus sama, harus seimbang. Memang harus. Keseimbangan itu yang penting, jadi seimbang semua akan berjalan. Berjalan dengan lancar ya. Eh! Sing di apa nih? Galakin aja, ini susi, saya galakin. Oh, udah galak nih. Galak dulu. Eh, Pak. Sing dingeh udah lagi ngorain. Kenapa? Udah ngomong, ngomong, bibirnya ngomong, pasti oyongan kan. Bibir ngomong, pasti kerja keken aja. Icang sebagai generasi muda merasa ikut bertanggung jawab. Jadi, Icang jadi ngomong. Karena Icang adalah jadi Icang harus terjun. Ikut program-program. Ya, lu ngomong kene maksudnya, Pak. Kene, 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 kene. Iya, nah. Tadi ngomong. Eh, nyai Bang ngerti nggak? Ya, kita. Ya, ya. Wah, dia mah. Iya, Bang ngomong. Eh, jangan ada ngaturan aja. Ya, ngaturan aja bunyi kan sih cocok. Di luar ya ngomong, di luar ya. Nah, ngomong, ngomong. Iya, kalau Bang ngomong, lah. Ngomong main itu aku, Bang, jelas. Iya, Bang ngomong. Iya, Bang ngomong. Lin mana anaknya sih? Cai bas bengkong lah di lema. Ngeling anaknya, ini nyoba di bungut ini tetean sih. Mendap. Awas lo mana nih, ngeling kaki dante besu ye. Eh, mendap. Ning mai gak ngeling. Woi, mendap sih, mendap lekat ini. Iya, kok mendap. Jangan yang pedang ya. Gedeg basangé, gedeg basang. Ah, né sing basang, né madan tumor ganas. Basang. Mendap. Mendap sih, mendap lek atiné. Juari sih. Ini ke Badung gelap nyebaknya ini. Awang kéné di kapal tunang poloné. Orang beli nasi di lukluk poloné. Mendap. Pak Jimat. Awak ini suhu nu. Iya, iya, Bang, ngomong. Awak ini di. Mendap, beli itu kenanya ini mendap, suhu ini. Lain aku itu loh. Iya, Pak, mendap. Goyang, Pak, ini. Coba goyang. Cai nepang ibané dia mau kete deh, masih cai. Abang besi awak yang ngurusang, sing idang ngurusang temu dadul. Lu sakit hatinya dong. Oh, sakit hatinya. Mendap, mendap, beli itu kenanya ini mendap, nah. Nah, dia mau mendap tuh. Pak Jimat. Eh, Pak Jimat sing ngramang kayak konyong cara nyai. Ayo, Bang. Nah, paling sih rasanya ada awak-awak ini nepang, mendap. Masih rumah ya, Pak Jimat. Mémé telepon itu. Méménya ini berdua mancan neket di Badung, bisi ngutah ini berdua nih. Apa kresek unyil sing apa lantas yang kita motorin kayaknya. Iya, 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 iya. Eh, mendap, mendap, mendap. Nawang-nawang ngelak poloné. Cai nyang alas sih. Ya. Cai. Jang. Oh. Ijang sing beli. Biar sing beli demi kedamaian, amanan iraga di Kalianget, nah, guminé né sing ada yé kering, tuh biar nggak uyut, cai. Ini beli malu. Jang dibeli. Nah, nang guminé pang gemuh dah nanti. Nah. Ada cara Suneo, wah, mana? Si. Susi sayang. Bocah ngeling, nah. Beli minta maaf. Terlambat. Eh, ada yang saut ya, bangké konyong ini ya. Eh, anak ini beli itu mau biasa terlambat tuh, yang ngemalunin pembukaan PKB ada nih. Gojek, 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 jalan jadi. Masih rumah yang punya dia. Nah, nah. Nah, sekarang kan, Ijang kan sebagai ide, ini gini. Dan ini ada program ide dua ini namanya. Nah, sebenarnya. Nah, Ijang kan mau ide boleh kangkuang, tuh, jadi Bang Praga, jadi. Bang Moyo, jadi ide dua kan lakar gemuk. Wah, ini mare aja. Nah, Nah! Adi iya deh nagih ajiné. Ijang ada sing harga diri masih. Tiap nak ramé ijang benyang tidak beli janyai. Ajiné ijang. Jangan. Jani sekonan kema ke Gunung Batukaru happy malu. Happy. Ya, yang timpal-timpal. Tuh, bakal. Eh, saya ada joget ini. Hah? Ada joget ini. Joget apa? Joget bumbung. Oh, gitu. Kalangan ini mangor. Ayo. Kan mangor kalangan ini. Oh, bekisi-kisian nih. Artinya jadi kayaknya. Ayo, Bang Ibon. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Eh, penyanyi nih. Penyanyi nih, kayaknya konslet. Ané gending keliling tuh konser, anak. Yén jantung ini kena setrum, baru konslet. Konser. Cek, cek. Oke. Ladies and gentlemen, welcome to the Art Center. And thank you very much for coming tonight. Ada kerjanya, ya? Hei, ada sebilang bahasa Inggris misi S. Maksudnya? Oh, usah. Ladies and gentlemen. Ada panjangin S, ya? Wah, nih kemarin lengah nih. Udah nyai main bahasa Inggris. Empat. Adi juari nyai aku. 4,3. Eh, kéné dah sih, jadi beli penjelasan nah. Aman misi S di belakang itu menyatakan banyak. Banyak. Lady, kan satu orang wanita. Karena liu ada ibu-ibu, artinya jangan S di belakang ladies, banyak wanita. Gentleman, satu orang bapak. Jadi karena liu ada bapak-bapak, jangan S di belakang. Gentlemen, banyak bapak gitu. Karena banyak S ada. Oh, jangan S. Pas ke. Ngerti ya? Ngerti. Ya, bro. Fruit artinya buah. Jangan S. Artinya banyak buah. Lu ngerti konsep itu? Asal misi S banyak. Tadi iya pelih. Gua jelas fruit buah. Jangan S kan S buah. Isi bener ya isi. Baru. Akhirnya ada lain jawabannya. Fruit buah. S artinya banyak buah. Dia pajegan ada kalau gitu ya. Sing ini. Banyak ini. Benar, Nyai. Eh, dan ini bahasa Inggris, Bu. Denpasar, Bu. Denpasar, iya, nah, mulai di Denpasar tuh apa, ada banyak-banyak objek. Jadi Denpasar itu terkenal sebagai daerah sapi wisata, tamu-tamu liu teka. Dengan judul Teregie. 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 Harus bercakap dong. Ya. Apa nih judulnya? Iya, Teregie. Ulun dan. Ah, lu gending nyai ini tuh. Sing tadi kok anu, sing tadi campur, yang campur komplikasi tadi nih. Sané patut nyumbah. Ah, ada bisa nyumbah. Ada ngapain masal, mana nyumbah, Nyai? Mana? Ada. Eh, ané busana. Sing makidung. Tuh madan intro. Intro. Apa ngerti, Nyai? Ngerti. Apa intro? Terus, terus. Bener, mulanya sing susun nyampain, pusat paracetamol, jadi terus kok. Naon pegawai apotek, mana ya hafal nih? Bener, ada, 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 ada. Inilah lagu India. Pasang cumé pakehe komohela. Pasang cumé pakehe komohela. Sing masih jahe, sing masih kare. Ulian lebihan serta bia, serta bia, serta bia. Eh, Pak. Ah. Dan, Nyai. Eh. Apa? Masa kéto gending India nih? Iya, lagu India masa zaman jani. Eh, itu ya Kak Senter mulai belok-belok masyarakat ya. Di belok-belok orang India. Iya, lagu India tuh. Eh, bosen dia. Sing lagu India tuh jelas nih. Apa? Gending ama-ama. Sing. Aduh. Eh, beli telah kena lek aja Nyai kemarin. Aduh, nggak sing bisa kata bahasa halus ya ini. Ama-amaan. Aduh, ini cai masih beler di lemah. Eh, pedal polone. Ayo, aduh. Gerimutan bahasanya aja cicing-cicing ini. Kayak bobok keriting, kayak bungut ini minum keriting lagi. Ampura tuh. Pedal Palungguh Cokor Ratu semeng sekadi mangkin. Niki sampun pepek puniki panjak-panjak. Nih, coba jani, coba panjak-panjak. Pakaian asing gending apa? Ratu Dewa Agung. Sing makejang arjane magending, enggalan lemah bumine. Ija ji manuduh galon mapayas. Napi galon mapayas? Niki madan konyong belus. Adi konyong belus. Tiang niki pengayas. Sing makejang dadi gendingan, Nyai. Arja, arja. Bener, arja, walaupun arja, Nyai. Nggih, busana ampun niki mapriyakan tuh. Makin panjak-panjak sampun puniki tegep siaga jagi ngiringang Palungguh Cokor Ratu mrika, ke Gunung Batukaru mangkin sapunapi? Ya, jani suba makingkin. Nggih. Suba masaning masa jani. Nggih. Lah, jani ngiring cai milu, Nyai milu. Titiang milu. Man. Nah, nah, panjak-panjak, cai pamekas, Nyai sisik. Nggih, jalan ngiringang, ngiringang pejep pamargan Ida Dwagung Gede. Udah, Paman, panjak kelah kajang makejang. Nggih. Iring gelah jani ke tengah wenadri. Nggih, pamarga, pamarga, Palungguh Cokor Ratu anak-anak.